een de Mask undeet, muss een d'Hänn wäschen oder desinfizéieren. Fir de Mask richteg unzedoen, muss een oppassen, dass d'Falen no ënne weisen an dat metallent Stéck uewen ass. Fir de Mask lo richteg unzedoen, muss een op den zwou Säiten de Mask hannert d'Ouere maachen. Den ënneschten Deel muss wäit ënnert dem Kënn sinn an den ieweschten Deel muss bei der Nues gutt festgedréckt ginn. Et ass wichteg, dass sou mann wéi méiglech Plaz tëschent der Mask an dem Gesiicht ass. Wärend een de Mask unhuet, soll een evitéieren, sech an d'Gesiicht ze fueren. Falls een dat awer eng Kéier mécht, soll een herno d'Hänn wäschen oder desinfizéieren. Fir de Mask erëm auszedoen, muss ee virdrun och eng Kéier d'Hänn wäschen oder desinfizéieren. Fir en da richteg auszedoen, muss een op den zwou Säiten d'Lastiker huelen a probéieren z'evitéieren, dee viischten Deel vun der Mask unzepaken. Dono gëtt de Mask direkt ewechgeheit, e kann net zweemol benotzt ginn. Wann een eng stofte Mask huet, kann een déi och benotzen. Déi kann een och puermol benotzen, wichteg ass just, dass een se all Kéiers nom Benotzen bei 60 Grad wäscht.